Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inuhu ala umuri dunya wa din. Salatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ma'asyiral muslimin, hadirin sidang jamaah tarawih yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tepajasi ripatarakka siddi tanrang asukkurukeng maraja ri sesena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, nasaba engkatta muannessi ri lalenna iyewe wenniewe, iyanaritu wenni makaduanna uleng Ramalang, mamuare'i Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala natarima madecengngi pakkasiwiang puasata onnangnge essona bujuru, nennia pakkasiwiang sempajatta onna wenniwe bujuru, saba'i mancajiwi bokong temmawari pangolo ri olona Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala matti ri esso munrinna Puang Allah Ta'ala. Ri wettu de'napa upatterui ceramaku, Willau ri pada idi maneng, tomatoakku nennia silessurekku, anri-anrikku, ana-anakku, untuk bacangengngi Fatihah kepada Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam nennia sahabatna makkotoparo keluargana. Nennia tomatoatta iye maneng, makkotoparo tau malota maneng, terutama pada orang tua kita iye engkewe onnangnge mappabuka ri masigitta, dikiringengngi Fatihah benena, riwerengngi acakkareng nennia aluangeng ri lalenna kuburu'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, makkotoparo iye manenna guru-gurutta nennia topanritata. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Terima kasih. Alhamdulillah, magi-magi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala napasiruntukang leppu'i baca Fatihata iye engkewe ri niateng lalenna iyewe wenniewe, terutama ale malebbi'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, makkotoparo tau laota, barakkuammengngi weddingngi mancaji lolos pole ri pakkutanana Mungkar wa Nakir. Sininna umma selleng malebbi engkae ri masei Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ri lalenna iyewe wenni makaduana uleng Ramalang, iya meloe uwala ada assiparingngerangeng lao ri pada idi maneng, untuk sampaikekki nennia paringngerangki sipaimeng ri tujunnai riasengnge pakkasiwiang sempajang nennia pakkasiwiang puasa. Alhamdulillah, pada bulan suci Ramadan ini, ri lalenna iyewe uleng Ramalang, naparentangi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ri tujunna riasengnge pakkasiwiang sempajang. Tania mi bawang pakkasiwiang sempajang wajib, akan tetapi namua sempajang pakkasiwiang sunnah itu berlipat ganda pada bulan suci Ramadan yang diberikan pahala oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada kita. Mungkin engka mabiasa makkutana, nennia de' napahang makkedaewe, iyekko sempajang tarawe maddupa-rupangngi idi rupa tauwe, idi sellengnge, mulai engka 20 rakang, engka aruwa rakanna. Terutama Idi ri kampotta arorakenna. Na iyakiya mompo'i pakkutanaewe makkedae, wedding muaga massumpajang sunna ri munri purata massumpajang wittewi ri wettunna massumpajang tarawih tauwe? Nasaba maeloi massumpajang tahajud ri wenninna. Parellui ripahang madeceng makkedae, na iya sempajang wittirie, iyanaritu pattutu pole ri manenna pakkasiwiang sempajang sunna'e, iya manenna pakkasiwiang sempajang sunna pura ripigau'e ri lalenna iyaro wenniwe. Berarti, iyakko meloki massumpajang tahajud, meloki massumpajang penni, majeppu'na, aja'na tassumpajang wittiri macceri imangnge. Tudakki bawang untuk mengikuti dan mendengarkan, jangan sampai engkaki ganggui to massumpajang wittirie. Untuk meloki massumpajang penni, massumpajang tahajud, nasaba sekitar jam-jam 2 atau jam 1, jam 2 atau jam 3 sekarang, weddingngi moto massumpajang tahajud sekaligus natajeng imanna subuh tauwe. Iyakko puraki massumpajang tahajud, tattutuki sempajang wittiri. Jadi, iyakko meloki massumpajang penni atau massumpajang tahajud, majeppu'na aja tassumpajang wittiri ri masigie. Nasaba iyaro sempajang wittiri e pattutui pole ri sininna pakkasiwiang sempajang sunna'e ri lalenna iyaro wenniewe. Berarti mungkin engka makkutana, berarti de' nessa sempajang tahajud ta? De' nessa. Tetapi alangkah kessinna nennia kanja'na egana appalanna, yekko ritutu'i iya manenna pakkasiwiang sempajangnge nasaba sempajang wittiri. Makkuiro. Siapa tahu ada engka tomatoakku, baik laki-laki maupun perempuan, meloki massumpajang tahajud, sibole-boleta aja tassumpajang wittiri ri masigie. Puraki matu massumpajang tahajud ri bolata, ritutui nasaba sempajang wittiri tellu rakanna. Iyaro sininna umma selleng malebbi engka hadir. Yang kedua, iyaro riasengnge sempajang sunna makkubarubang. Mabiasa engka tau makkutana, makkedae, magi ro yanu yekko muttamani ri laleng masigie langsung massumpajang sunna. Pura massumpajang sunna mabbere selleng, tettosi pemeng massumpajang sunna. Nomoro seddi, iyekko mappammula poleki ri bolata, massumpajang sunnaki lettuki ri masigie, massumpajang sunna pappakkaraja masigi asenna. Iyekko purani massumpajang pappakkaraja masigi, purani mabbere selleng, tettosi untuk malai sempajang sunna jennena. Aja kammeki hera makkeda, sempajang sunna ri anu. Iyekko purani malai sempajang jennena, na inappa bangngi pabangnge, pura pabangnge massumpajang si tauwe untuk malai qabliyah ri munri de'napa napura massumpajang. Tetapi engka sempajang sunna de'na ripigau, engka wettu sempajang ri wettu de'gaga sempajang sunna ri wettu purana massumpajang. Nomoro seddi, sempajang assara sibawa sempajang subuh. Makkiro, de'gaga sempajang sunna ri munri purata massumpajang assara sibawa massumpajang subuh. Yang ketiga, siapa tahu engka tau melo toba ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, makkutana sempajang toba, mappikkogi caritana sempajang tobae. Engka dua to panritata mappagguruangngi lao ri pada idi maneng umma'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iyakko meloki massempajang toba nasaba de'na riissengngi bilanna, makkeda siagani sempajang mappammulai ballegekku lettu makkokkoangnge, siagani sempajang ulalloi, siagani sempajang utettang. Tetapi nasaba engkami petunjunna Puang Allah Ta'ala untuk meloki massempajang toba. Meloki massempajang toba. Mappikkoki pelaksanaanna sempajang tobae. Jadi, pelaksanaan untuk menurut pendapat ulama, makkedae, salah satu di antaranya berpendapat bahwasanya engka pigau'i sempajang tobae umpama sempajang loro, tama'i sempajang loroe, massempajang loroi, purai massempajang loro, massempajang loro matteru lettu assara. Makkututuro makkuli-kuli, narapi si assara, pura massempajang assara sibawa imangnge, naluru soroi roto massempajang assara matteru lettu tama sempajang mangaribi. Iyakko yakinni makkedae tassulle manenni sedding sempajang iya engkae pura utettang mappammula dallegekku lettu makkokkoangnge, iyakini makkedae sokkoni sedding, lunas manenni inrekku ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, nappaki lisu pappada massempajang biasae. Aja si engkaki sittettangi pemeng, makkeda lo maka pemeng sittettangi de. Pa nasaba kira-kira welle mopa je to sitaung je, dua taung, tellu taung ya. Jangan lagi dilakukan demikian. Yang kedua, engka to panritata malekki kelonggaran untuk sempajang toba. Iyakko umpama sempajang loro, sempajang loro tauwe. Pura massempajang loro tauwe, mala siki pemeng sempajang loro ciceng. Makkututu, makkuli-kuli. Taccija, taccija, taccija. Pura massempajang loro sibawa Pak Imam, nainappa tettosiki mala sempajang loro ciceng. Assara makkotoro, mangaribi makkotoro, issa makkotoro, dan seterusnya. Sampai diyakini mettoka ni ati makkedae, alhamdulillah. Nasaba de wissengngi rekenna siaga ni bilangenna, siaga ni egana, tettang. Jadi mabbicara keyakinan ni bawang. Makkeda alhamdulillah, lunas manenni sedding. Pa nasaba de wissengngi bilangenna. Tetapi jakkammu nampiki wekka dua wekka tellu, tapakkeda lunas manenni de. Wah, itu de'pa nasaba mage. Na uppanna engka umma'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ri munri matena, na de' nasokku sempajanna ri wettu tuona ri lebo'na iyewe wanua lino, mancaji pakkutana loppowi nennia mancaji passessai matti ri esso ri munrinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyanaro pentingna, Pak. Iyako idi tomatoae, umpama ri munri mateta, mega sempajang ritettang, umpama, yang bertanggung jawab ri munri matena anak-anak. Jadi anak itu bertanggung jawab untuk seluruh pappada tu puasae. Umpama, iyekko tappa mateki umpama, na engka mopa puasa halangetta biasa de'pa napura risullei, tanggung jawabna tu wija-wijatta ri munri sullei. Iyekko seddi bawang wija-wijatta, seddi nasullei. Menjadi persoalan, iyekko wija-wija de'to namappuasa magani. Ini menjadi persoalan. Kira-kira, kembali saya bertanya kepada hadirin, makkedae, aga na kira-kira solusinna untuk persoalan itu? Nasaba mage, uppanna de' natassulle iye manenna kalla puasa iya engkae pura ritetta ri wettu tuota nennia sempajang iya engkae pura ritetta ri wettu tuota, kewajibanna adalah wija-wijatta, anak-anakta. Anakta berkewajiban untuk menggantikannya. Olehnya itu, mulai dari sekarang, tadidiki anakta mappuasa nennia massempajang. Barekko ammengngi matu ri munri mateta, naingngerangngi tomatoanna to dua pajajianna makkedae, yakin dan percaya, nasaba mappammulaka SD, witawi ambo'ku nennia indo'ku, umpama de' napappuasa, umpama, de' to napassumpajang, berarti bertanggung jawab adalah saya ini sebagai anak. Agaro? Jadi, wija-wijanna tu bertanggung jawab untuk sellewi iye manenna iyaro anu pura rikallae nennia anu pura ritettangngewe. Oleh yang itu, mulai dari sekarang tadi memang anakta massempajang, nennia tadi metodi untuk mappuasa. Nasaba mage, iyekko umpama ambo de' napappuasa, naluru anak de' to napappuasa, mage itu. Memang ko lino makkeda wekku tomopa, tetapi ibenengnge engka to mate lisu mabberekkada, yakin dan percaya i umma'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, de' gaga to melo jamai jama-jamang linona untuk peppengi nasaba jama-jamang ahera. Benengnge pura nappitang Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala tanrang akuasangenna, iyanaritu tau pura tettangengngi pakkasiwiang sempajang ri wettu tuona, nennia tettangengngi pakkasiwiang puasa ri wettu tuona. Iyaro. Yang kedua, makkutanammuki aga nennia sempajang tobae. Nasaba iyatu sempajang tobae, taniana onronna untuk sullewi sempajatta. Berarti taniana adaan. Taniana tu ada makkeda usalli farda salati duhri, kan adaan lillahi ta'ala. Nasaba magi adaan, kowi onronna loloe, tetapi meloi disullei 20 taung maddioloe, maddimunriewe, pura rilalloi sempajangnge, taniana tu adaan koro disullei ko adaan. Nasaba magai dipada mani sempajang pura ritettang. Jadi usalli farda salati duhri arba rakaatin padaan, jangan adaan. Jadi ko meloki massulle sempajang ri munri tobata, jangan dipake adaan. Pa nasaba magai tania onronna wettunna sempajangnge, sempajang loro. 20 taung maddioloe puraki matetta sempajang, nampiki tadiga iyewe taungnge, aja tapakei adaan, berarti harus pakei padaan lillahi ta'ala. Nah, iyaro parellu ripahang, nasaba mage mega to makkutana makkeda, "Ustaz, pekkogi we cara-carana sempajang tobae?" Iyaro sempajang tobae tennia makkeda ciceng bari tobakeng, ciceng ki bawang sempajang nainappa meloki toba, de'na ripigau'i pemeng, de'. Nasaba engka anjuranna, appaguranna ri panritata, cara-cara dan pelaksanaan riasengnge pakkasiwiang sempajang toba. Nasaba magi, makkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nayekko rijeppuini nennia iyakini makkeda lunas manenni pakkasiwiang sempajakku. Lunas manenni pakkasiwiang sempajang iya engka pura utettang mappammula ballegekku. Lettu makkokkoe, tappa mateki, tappa mateki. De'na gaga papparessa pole ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, nasaba kewajibatta metto wettutta tuo ri lebo'na iyewe lino. Neko mabbicara kewajiban tauwe, wajib, wajib. Yekko mabbicara wajib tauwe, wajib maneng to balle de massumpajang. Uppanna natettangi, lolongengngi aga? Lolongengngi aga? Dosa. Iyekko ripigau'i lolongengngi appalang. Jadi uppanna ritettangi lolongengngi dosa. Aga pappurana iyaro dosa anu pura ritettangi? Sempajang toba. Risullewi, risambewi, nasaba pakkasiwiang sempajang toba ri setiap waktu salat lima waktu itu. Tungke-tungke massempajang wettuki, lima waktu kita sulesi, sempajang loro, meloki massempajang loro toba. Sempajang asara, meloki massempajang asara toba. Makkututuro mattemmu taungnge. Makkututuro mattemmu taungnge. Sempajang aga de'na wedding disullei? Iyanaritu sempajanna makkunrai ri munri halangenna. De'gaga passullena, kecuali puasa. Ayyena biasa bahaya idi makkunraie. Nacapa ladde'i riasengnge massulle puasa ri munri ulenna Ramalang. Uleng Ramalang pengeppi de. Yekko pitu umpama iya Ramalangnge, pitu siattaunni de nangka diassulle, pada-pada wi mengatta mesai genne tellu uleng ki mappuasa matu. Pa harus pa disullei. Na ri munri mateta, tappa mateki, na de'pa napura risullei tanggung jawabna wija-wijatta. Aku ni munroi, makanya diajarilah anak-anak kita untuk melakukan puasa. Untuk mappuasa ri munri, yakkammengngi riasengnge amatengeng, de'gaga missengngi wettunna. Nasaba narahasiakangngi Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Sininna umma malebbiku, enrengnge saudara malebbiku, engkae naseng Puang Allah Ta'ala. Pada bulan suci Ramadan kali ini, 1443 Hijriah, pada engka laloki setiap puraki pugau tungke-tungke purata pugau sempajang lima wettu, tettongengngi nennia tasullewi sempajang iya engkae ritettang. Pa nasaba yakin makkeda de'gaga tau de' nengka natettang riasengnge pakkasiwiang sempajang. Makanya kita harus, pa nasaba kada tokki we takkalupa matu dua sempajang issa. Purapi matu manu umpama, ana lariatting tama subuh, labo issana. Labo issae. Makkoro, jadi yekko labo issae makkeda baja kuside. Jadi umpama baja narapi issa sulle lalo ritettang iro. Sininna masalah malebbi engkae hadere. Makkedae pada bulan suci Ramadan ini pada engka laloki makalitutuiwi aleta ri tujunna riasengnge pakkasiwiang ri sesena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba pada bulan suci Ramadan ini onronna napalleccu-leccungi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala iya manenna appalang ibadah-ibadah iya engkewe, amala-amala iya engkewe ripigau ri lalenna iyewe uleng Ramalang. Makkotoro yekko engka dosa ripigau ri lalenna iyewe uleng Ramalang, napalleccu-leccungeng toi Puang Allah Ta'ala dosa. Sininna masalah malebbi engkae naseng Puang Allah Ta'ala. Olehnya itu, sebagai kesimpulan makkedae, pada engka laloki lisu, palisui aleta, mappasanre ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, de'gaga laing sangadinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Puang Allah Ta'ala masero pammase, nennia masero addampeng lao ri atanna, lao ri umma'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi, yekko engka melo makkutana, ri tujunna riasengnge pakkasiwiang sempajang, baik sempajang sunnah maupun sempajang wajib, mari kita diskusi, nennia akkutanaki Pak Bu, nasaba iya naissengngi, de'na ripahami, namasiriki makkutana. Pak, nasaba makkeda masiri kasari makkutana, Pak, mabiasa ladde musa dinakkutana tauwe, jadi pahami iya, aja tamasiri. Yekko ri tujunna riasengnge pakkasiwiang sempajang, megae nakkutana tauwe, iye de'e nasikenna mappammula wettunna beccu lettu umuru 60-na, ripaggurui ri gurunna makkeda mappakkui ko majjello tauwe massempajangnge. Naluru engka lalo keluargana tappa pagguru makkeda ko majjello tauwe nasokku indo jarinna. Makkutanasi, aja takkutanangi. Yang kedua, apparuntu siseng sompulolona massempajang, napakedo-kedo bawang indo jarinna, pajellona massempajang. Aja na taperselisikangi. Iya engka to direkeng majjello, oh, napacenne gasi jarinna, nabuki Allah, la ilaha illallah. Aja taperselisihkan persoalan masalah itu. Iya weddingnge dassi salah pahami, makkeda, pekkogi ro wedding jamaahna masigitta, napappadai mappakututtu e mappammula Ramalang lettu maccappuna Ramalang. Yakkamma gennei matu pattengngana Ramalang, pada totoi cappu pas baca tarawih. Iyaro mabiasa, semua masjid demikian. Makkokkoangnge de mopa, makkunrai sekarang masih unggul, masih banyak, ada sampai tiga baris. Uranena de dua baris sih. Tetapi iya ko tappa nakenna manenni halangan, ko umuru nakenna biasa, cokko-cokkongngi, madari nala ni onro-onro. De'na, takkala de'na, namo puasa de' to, na puasa paham, tapi di dalam jamaah ini, de' to gaga makkoro, umi kampong to. Sininna masalah malebbi engkae naseng Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Olehnya itu, pakkulingi memeng makkedae engka laloki palisui aleta mappasanre lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba ikkeng idi umma'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, terkhusus pada kita semua manusia, makkedae de gaga rupa tau monroi riasengnge atassalangeng. Nasaba engkanna riasengnge monrota riasengnge atassalangeng napancaji Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala idi rupa tauwe. Olehnya itu, engka laloki toba ri sesena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Engkanna laloki narekki Puang Allah Ta'ala tujunna yasengnge toba, nasaba Puang Allah Ta'ala masero addampeng nennia masero pamase lao ri umma'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sekian dan terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.